Wey, terima kasih udah klik video ini. Jangan lupa like, comment, share, and subscribe. Subscribe, subscribe. Yang belum subscribe, coba dicocol tombol subscribe-nya ya. Yang nggak mau subscribe, sombong amat. Hehehe, berangkat. Tompel no, ini punya dia, saya kasih ke situ. Tompel lagi. Ya elah nyanyi mulu lu. Iseng apa lagi itu mah? Ini dia, itu dia tuh orangnya. Gue salah-salahin. Gara-gara lu jadi kemarin-kemarin tuh urusan gue jadi gue yang lagi. Apaan? Bungkusan. Bungkusan yang kemarin. Udah pernah pindah. Orang mau punya pikiran lu. Biar takut-takutnya kayak sama gua. Ya, gua mau tahu apa, orang gua lagi ngencing bungkusan gua hilang. Lah itu kan baru tukar. Lo yang nuker siapa? Nih bang, gua ambil bungkusan nih dari dia nih, tompel. Terus nggak boleh kasih ke gua? Lah emang gua tahu isinya gituan. Ya, pakai ya, dari dia berarti kan dia nih yang naruh gituan di plastik. Lo tuh bungkusan ngambil dari dia. Lu dari gua? Di situ yang ngambil, gua ngambil di situ tuh. Ah iya, emang iya. Kan gua belum pernah salah di hadapan lu dua. Emang gua bungkusan gua ngencing, gua cantolin. Udah ambil dia kali nih, si Acang berarti nih. Emang dia nih yang les-les. Ora, gua belum pernah salah, gua bener terus di depan lu. Lu aja kalah-kalahan lu pada berdua tuh. Berarti lu inian lu, tuan makan senjata lu. Senjata makan tuan. Gitu oh, balik-balik mulu lu. Ah udah, aku pergi. Lu mau kemana? Bentar dulu, gua belum puas ngomelin lu. Bocah kalau mau diomelin mau pergi gua. Ah, ilang samanya melu. Iya, ilang kan satu ilmu lu sama dia. Apaan satu ilmu? Ya. Satu ilmu sih gue diikut-ikutin. Ngomong-ngomong ntar malam, ntar sore ngikut gue yuk. Kemana? Ya, asik kita ngejob sono. Saya orang mau ke Belangsak lagi bang, ah, males. Di RMJ. Ngapain di RMJ jauh banget sono-sono? Ya ini mah lain lagi ceritanya ini mah, di RMJ. Buset, banyak kok di sono mah. Ngapain di sono? RMJ tau ora? Di kampung modernnya. Kampung modernnya? Iya. Itu mah berarti orang-orang kaya semua sama ya? Lah, itu bukan gua. Kita kesana mau ngapain ini? Tujuannya mau ngapain? Apaan itu begini? Nyolong apa ngapain? Mau nyari tanah di sono. Mau nyaloin? Mau beli tanah. Ayo beli tanah, percaya gua mah kalau beli tanah. Ya, gua jangan ngeliatin muka gua, Jang. Dompet gua lu lihat. Oh ya udah pokoknya ya. Ntar sore gua tungguin. Beneran? Kalau gitu mah saya ikut dah kalau lah, tanah. Iya. Gede nih biasanya. Oh, kon gede lagi nih mah. Tapi jangan lupa, dandan lu biar lisigan dikit. Nih, rambut lu sisir biar gempi. Nih, ya, minyak lu tuang minyak di anak kuali lu tuang we, lu nyisirin cakep ya. Yaudah ya. Beneran. Bener ya. Awas lu ya. Win gua lah. Berubah. Bentar dulu pelan-pelan. Ini di mana ini? Iya, katanya ya? Mau kampung modern, ini ngapa jadi begini lagi modelnya? Dari mau ditanya-tanya lagi orang. Ini ngomong-ngomong kita mau kemana sih? Mau nyari tanah, Cang. Emang biasanya tempat-tempat begini, Cang, yang emang paling jual tanah. Nyari tanah itu tanah mulu banyak banget, ambil lu segem. Nguruk kayak kucing. Makanya mau beli tanah jauh-jauh, katanya deket-deket. Ini itu pun bambu mulu, Bang, itu. Kata lu mau ini tempat strategis kalau begini. Ini mau ke kiri apa kanan nih jalan ini? Makanya gue lagi nungguin orang ini. Nanya dulu nih, ada yang mau ditanya di sini orang. Itu ke sono, sono. Ayo. Oh, ada bocah noh, tanya. Lu nanya lah, masa gua mulu. Nggak kasih yang punya urusan. Gila bang, ntar bang, gua nanya bang. Apa? Apa ya? Ini kira-kira ini di kampung yang susah siapa? Yang susah? Iya. Banyak bang yang susah mah. Iya kali dia butuh duit mau jual tanah. Nyari tanah? Lah iyalah, ngapa lu ngeliatin gua begitu? Ngapain bang? Yakin lu nyari tanah? Ya buset, ceritain Cang. Ya iyalah, gua bayarin lu. Dia belum tahu kita Cang. Bay, pakai ngejek-ngejek gua berdua. Punya duit emang, nyari tanah di sini. Ntar digampar sama gocapan. Jangan kan tanah ini kampung kalau jual gua bayarin. Oh iya, mantap. Sekarang di sini siapa yang kira-kira yang mau jual tanah? Tanah banyak. Ada komisinya orang nih, tapi ada orang nih. Ya iyalah pakai nanya itu Cang. Aduh, pakai komisi kita diajarin. Sekarang gini dah. Jangankan komisi. Ini kalau jebol, masa depan lu keluarga gue jamin. Wih, mantep. Dia emang gue orang seperak dua perak ya, Cang. Iya. Tahu lu. Ya udah sekarang mau gini aja. Lu anterin ke rumah tuh orang. Kalau buat masalah komisi mah gampang lu. Itu mau gue udah pikirin. Yaudah ya saya anterin ke rumahnya. Ayo jalan. Ya. Kan lu yang tahu. Yaudah, saya anterin yuk. Ayo, Bang. Ayo, jalan. Mana sih lah? Ya aku pun tak tahu ini. Kok gimana Mana ini? Sono kali noh. Nah, Sono. sana kan. Sono bener. Sudah. Lu kayak abang si Manyin. Wah, jangan-jangan mau ke rumah dia nih. Waduh, gua duluan dah lari. Awas ini ya, bos. Ini siapa orang ini? Tunggu kopi patungan. Nunggu. Kenapa? Kopi? Kopinya dong, Bang. Iya, ini dagangan gua sepi bener ini. Amat sih dagang. Dagangan gua diutang mulu. Itu yang tidak ada di situ apa itu? Orang mana yang bener yang ada? Itu bikin, Ya, aku- bikin itu 2 biji. Aku ingin yang tidak ada di sini. Jadi kemana? Sudah, Min. Kenapa lu? Itu abang lu yang di Pondok Aren. Kenapa dia? Tadi gua ngeliat di jalan arah ke sini. Mau kesini jangan-jangan dia? Iya, makanya gimana ini? Aduh, lu sih lagian. Lah, kok gua? Terus gimana gua nih sekarang nih? Ya udah, gimana ya? Kalau kagak lu ini aja dah, pura-pura sakit ya. Sakit ya? Iya, udah. Gitu aja lu diem nih di kamar. Pura-pura sakit aja udah. Terus lu mau kemana? Lah, itu mah urusan lu. Lah gua mau pergi belah ya. Sial amat lu. Udah, bodo amat. Wah, lu temen sial. Jalan kayak gini gue yang susah. Pura-pura sakit ya. Yaudah, gua pura-pura sakit aja. Itu kau pesan kau. Kopi atuh bikinin. Aduh, aku Kopi ya? telepon dulu ini ya. Ini hitam rada kenalan dikit. Iya. Hey, halo. Aku sudah di sesuai titik ini. Kau di mana? Oh iya. Ya aku tunggu ya. Ya. Nah, itu dia. Kata dia bentar lagi. Tenang saja kau. Bang, kopinya udah jadi. Wah, ini satu lagi. Ini Bang, rumahnya nih. Mana? Ini. Nah, ketemu juga no. Ini rumahnya. Puter-puter wae tadi. Ngapain, Bang? Aku pernah kemari nih. Lah ini rumah Bang Manyin. Kemari mana? Namanya siapa? Manyin. Manyin. Ah, si Manyin mah kan kata lu saudara lu. Gua yang bawa duit kontrakan Jang ya? Lah iya yang kemarin. Ya ditungguin dulu ah. Bener. Panggil gue dulu dah, gue pengen lihat mukanya. Ayo panggilin dah. Yen. Jangan-jangan bener kali Cang ya? Kalau sampai beneran nih Cang. Yen. Gue tarik lak-lakannya nih. Itu tuh, diapain ke Yen. bocah, lu kulek ya apa ke? Iya lah duit gua waktu itu dibawa semua dia. Tangan no, toto lu. Saya nyari tanah. Bilang gua lagi sakit. Langsung dulu yuk. Iya. Ngono lah. Makin belaga-belaga baik. Nih, Bang. Mana? Orangnya. Tuh, Ya. tuh. Nih dia orangnya nih. Oh, Komisi saya mana? iya. Gila kerja gak belum, entar dulu nih belum kelar tanah nih. Ah. Ntar gue dititipin sama dia. Lu pulang-pulang aja duluan. Beneran ya? Ya, hilang gue bilang nih kalau jebol keluarga gue jamin masa depan semua. Beneran. Mana lu? Mana? Baik dulu ah. Udah, ah, tarik udah. Kocang lu, Belaga-belaga baik. kocang, kocang. Udah betot baik. Ya ilah, Kebanyakan nyin, nyin. Lu mah kalah-kalah doang sakit, nyin. Beneran Bang ini. Ya ilah lu mah sakit terus sakit begitu lu mah. Bagaimana nih ceritanya lu bisa begini nih? Sakit Bang. Nih, nyin, ya sekarang begini, nyin. Lu harus pakai belagu-belagu lu sakit juga gua paham gua mah. Gua mau mau nagih utang sama lu, ya. Iya. Gua mau minta cariin tanah di sini. Lu kata calonnya di sini. Ya. Ya udah kalau masalah tanam ntar saya Lah cariin dah. iya masalah utang itu mah ya ilah orang bakal gua tagih gua ngeliat dari muka lu udah kelihatan susah, nyin, nyin. Bor-bor lu bayar utang gua 1 juta. Lu ngerokokin cebannya lu bingung kan paling nyarinya di gobangan lu. Ya, lu ganti baju sana gua tungguin. Iya Bang. Iyalah, nyin, lu pakai akal-akalan dono. Bocah bikin kesel we. Ilah udah, Cang. Orang gua udah kebang. Ilah lu ngelawan. Sakit. Ilah. Gua yang lebih sakit. Ya, ilah lu ngelawan juga kalah, krempeng begini juga ngelawan dia. Coba gimana gua kesel bang, ya kan? Gua komisi gua 200 hilang sama dia katanya. Lebih 200 Cang dia ngejungkit di sini, ntar itu gua udah pikirin. Ayo Bang kita ke bulak. Udah jalan cepetan. Gila, ngeselin juga bocah. Itu cepat kali kau bikin. Aduh, kau. Ini janjian lama kali ya. Bang, ini bikinin dia apa bang atuh? Lama banget ah. Ya ntar lo, sabar. Jauh kali ya? Di mana kali tempatnya? Sini paling bang, biasanya. Lu ngikutin becang lu mah. Cang. Ya si goblok, blok, mari. Sono ya. Main HP bae lu kayak ojol. Tar dulu apa? Sabar. Sini bang, sini. Iya ya, ilah ribet amat sih. Goblok ngikut gua lu. Gua terus. Pegang nih sama gua. Hilang. Aduh, iya kali tuh. Iya. Ya, kau di mana? Ya bang, ini saya mau ke situ. Tungguin dikit lagi. Itu kali ya orangnya ya? Oh, iya. Ya, aku di sini nih. Bang lah ya? Ya, tuh. Gita ya? Iya. Silai. Ini yang di HP. Mana HP-nya? Mana HP-nya? Ini. Oh, ini. Tuh bang. Ini tadi kau bilang mau kau jual berapa ini? Itu bang, saya jual 500 aja. Kalau ini berapa nih? Ini kau jual 500.000. Emang untuk apa ini uangnya? Mahal amat. Ini bang buat bantuin abang saya diberhentiin dari tempat kerjanya. Oh, jadi seperti itu ceritanya. Oh. Hei kau! Apa sih lu? Ini kopi 3.000, di sana 3.000, di sini gua tuh mahal banget. Berisik kali ini aku. Aduh, lagi transaksi. Orang kampung mana sih? Ini 500 ya, sebentar. Ih, kau. Ini aneh banget orang. Orang cuma 3.000. Ini dagang Goceng bang. Gua udah laku keras ini. Dagang mau kopi 3 renteng doang. Nah, itu udah laku keras lagi dagangan gua diinjek. Aduh, dijatuh-jatuhin lu mah. Bener-bener. Karena belinya kopi 2 doang lagi. Oke, makasih ya bang. Baiklah. Sepertinya aku curiga itu. Ah, gue ikutin saja lah. Lai lu mana? Sebentar, tunggu di situ. Ya, gue tinggal lagi beda urusannya ini mah. Setelah itu temen lu ditinggal, lu punya duit orang ntar buat bayar? Iya, ntar kita kemarin lagi bang, nang apa? Ya, lo kenapa ini gua harus bayar? Gue bang bayar kopi doang atuh. Lah goceng kan, satu juga. Goceng gue bayar ntar. Ini ngomong-ngomong situ udah lama dagang kopi. Ya udah ada kali seumuran ini mah. Bang. Udah dapat lu duitnya? Itu maksud gua. Bang, jangan. Hei, kau tenang saja, ini aku urusannya. Bang, itu abang saya. Hah? Parah banget sih lu bang lu. Itu abang saya, Bang. Abang kau? Iya. Tanya dulu orang mah. Lah kau lagian. Parah lu bang lu, kan ini buat bayar kontrakan lu. Iya, aku tak tahu. Nih, gope nih. Ya. Tapi gua minta 300 nih buat Puskesmas nih. Ah, kau juga sih. Tak bilang-bilang. Pengen gebuk-gebuk aja. Waduh. Udah sini. Lu lagi kalau itu tanya dulu bang lu. Parah lu penganiayaan. Ayo pulang. Ini? Aduh. Ini aku dapat apaan ini? Aduh, aku yang rugi ini malu. Ayo. Udah, udah lu. Lah, ini gua gimana ini kopi gua? Ayo cepetan kau. Lah bocah main baru mau duit. Astaga. Ya elah, gua mah udah bayar lagi baik kopi gua. Hah, bagaimana urusannya sih itu bocah main jauh-jauh dari Pondok Aren. Kopi orang bayar. Buruan pecang lama sih jalannya. Ya, hilang mulu lu kayak bocah. Kamu balamet nih. Mana? Ini. Ujuk ini ngomong-ngomong mana yang mau dijual, yang mana ini? Yang ini mau dijual. Nah. Yang ini mau dijual. Apa mau semuanya bisa di sini? Yang ini berapa meter ini? Yang ini berapa duit nih? Yang ini? Ya. Yang ini 4 jutaan semeter. Wah, iya baru 4 juta. Yang mana yang mana? Yang ini? Ya. Sama 4 jutaan. Karena deket tol sih ya, mahal ya? Ya, itu abang tahu. Ya ilah kalau buat segitu, duit segitu mah ya ilah, Cang. Ilah 4 juta semeter, Cang. Jadi ini semeter 4 juta. Yang ono semeter 4 juta. Ya. Ya ilah, Cang, 4 juta mah. Sekarang ini dah. Kecil kan? Ya ilah orang, ah itu cuma duit buat beli garam doang kalau di keluarga gua mah. Yaudah nih, abang maunya yang mana emangnya? Nih ya. Sekarang lu kali nih, di sini berapa meter nih? Sekalian ya. Ya, lebar berapa meter nih? Dikali nih, 4 juta. Ini 500, ini 500. Ya, lu kali coba. 1000. 1000 kali 4 juta. Nah. Buset, Bang, nolnya banyak banget. Berapa itu? Banyak. 4M. Segitu berarti. Ya, ilah gitu dong, Cang. 4M mampu. Gila, Cang, duluan tahu gua. Kalau yang ini sama berarti ya? Sama. Oh, jadi segitu nih. Ya, segitu. 4M berarti. 4M, Ya udah, semuanya tuh. Ntar gua lebihin ya. Ya, buat lu mah tenang, gua udah pikirin. Nah, gitu dong, Oke, kan Cang, saya. kita pulang dulu. Ayo. Gua bilangin orangnya dulu ya. Jadi bukan abang yang beli. Ya, ilah tenang ini mah ya, Cang. Yang terdapat nang. Terdapat lu mah, gua bilangin orangnya dulu. Buset, gua kirain dia yang mau beli. Ternyata dia calo juga. Mau mampus kali. Calo ketemu calo. Sebenernya gua apa dia yang bego ya? Udahlah kalau kayak gitu. Enak emang kalau bini nih, kalau berhasil nih. Gila, memang hayal mulu, Cang lu. Gua mau minta beliin apaan ya? Apa gua beliin gua kalau jebol? Tapi gua pengennya minta dibeliin sama lu, Bang, nih yang bermanfaat, Bang, kalau jebol. Apaan tuh? Beras. Kan yang bermanfaat. Iya, bermanfaat buat gua gares. Ya, berasnya pasti ada anuan mesin jahit. Ya, ilah Cang, jelek amat sih, murah amat sih permintaan lu. Nggak bisa bikin apaan baik mesin jahit mah. Iya juga sih ya. Iya. Ya tapi kalau neng-neng kita mah menghayal sih apa bebas. Iya.